Evet. Şöminemizi, barbekümüzü, mangallık yerimizi test ediyoruz. Evet arkadaşlar, çoğu özellikleri içerisinde barındıran şu karanlık hafıza. Alper bir ışık yakabilir mi oraya? Bu alt hazinesi. Duman alttan gidiyor. Üstü. Burada inşallah bacıya vereceğiz. Hiç duman görmeden. Evet. Burası da arkadaşlar fırın kısmımız. Altı normal fırınların tuğlalarından yaptık. Güzel bir görsel oldu diye düşünüyoruz.